Сот Кемал Елмаздың үстінен арыз жазған баланы медициналық сараптамадан өткізу жөнінде қаулы қабылдады. Сен қандай залымсың өзі? Қараңды батыр. Бұл жерден кет. Осы қағынғаныңда жетеді. Көктен іздегеніміз жерден табылды. Бұл адамды тапсақ, қыздарды да табамыз. Сен әлде сенбей тұрсың ба? Сіздер қыздарды іздеп жүрсіздер ме? Иә. Мені суретке тартқанда әлгі қыздар суретке қоса түсіп қалыпты ғой енді. Зер салып қара, Кемалім. Бұл сенің соттан құтылатын билетің. Өзің біл онда. Ендеше мен мафиоздарға қайда тұратындарыңды айтам. Сосын... Эйлюлді соттан бас тартуға көндіргенімізді қалай? Құдай тас төбеңнен ұрсын, пәлекет. Сен бізді бопсалағың келе ме?